Si ahcun tuzing a voi hleiriatnak tiang Bawipa na kan zaangfah ṭhan i caan karlak chungah kan i hmu thiam hna lo i zeizong vialte kha Bawipa khannak si ko. Le tuzing zongah Bawipa nun a kan hlanh, damnak kan pek ṭhan. Sihmanhsehlaw khi live thawngṭha kha Bawipa na kan zaangfah caah khan tlol lo tein a kal kho ciammah i duh ning a tlamtling lomi cungah khan Khrih chungah kulana vialte zong nih van ka theithiam law ti kha van nan nawl hmasa hna ka duh. Paul zong nih Bawipa, Bawipa zaangfahnak caan a kan hman piak. Ka hin Tony pa zong nih voi hnih tiang caan a kan hman piak i tlol lo tein Bawipa na kan zaangfah. Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak cio kha Bawipa nih hrawmnak caan ṭha kan zaangfah lengmang mi a sunglawi tuk hringhran ko. I aho paoh nih hi bantukin Bawipa kan hruainak chungin thazaang tampi nan la cio lai ti a zumnak ka ngei. Nihin ah hin a chimtu leikap a biapi tluk in a ngaitu zong nih kan thinlung dihlak in kan ngeih si ahcun an chimmi vialte chungin thluachuah tampi Bawipa nih a kan hrawmh ko ee timi zong kha langhter ka duhmi si. I ka han ka nau le Paul le Tony pa nan cung zongah lawmnak chim cawk lo ka nei. Khrih chungkhur ka nau vialte caan a pemi vialte nan cung zongah lawmnak ka nei. Bawipa thluachuahnak le zaangfahnak nan cung um zungzal ko seh. I a donghnak kan rak i ton lio a voi hleinak khan Bawipa na kan zaangfahmi cu harnak in kan zumhnak hneksak a si. Harnak in kan zumhnak kha hneksak a si timi thawngṭha in thazaang kan rak la hna. I Cathiang nih zumhnak tel loin mi zeihmanh nih Pathian lung an tong lo. A ti tikah Pathian lung an tong lo a ti tikah cun zumhnak cu Pathian thinlung in a ra ti kha a fiang i Pathian cu amah thinlung nih a lung a ton ti zong kha a fiantermi si. Cucaah cu kan zumhmi cu kanmah thinlung chuak kha kan zumhmi si loin Pathian thinlung kha kan zumhmi a si. Cu Pathian thinlung cu Cathiang kha a si. Cucaah cun Pathian a kawlmi paoh cu Cathiang sin kan phan zungzal zei ruangah thil cu a umnak hmun ah kawl i hmuh a si bantukin Pathian thinlung zong a bia chung um caah khan Pathian thinlung a kawlmi paohpaoh nih Pathian bia kha an rel. Cucaah cun minung tampi nih hin Pathian bia relnak caan ka ngei lo kan ti sual si ahcun zei thlai lo ti si ahcun Pathian kha kan kawl lo timi ha khat. Le Pathian Pathian Bible Bible ca hi kan rel duh ruang kan rel ti si loin Bawipa kan kawlnak tu ah khin Pathian bia kan phak lengmang mi si. Cucaah cun nifatin te Bawipa zeitluk in dah kan herh a kan hngalhtertu hi Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi cu si. Thiang Thlarau nih cun Bawipa zeitluk in dah kan herh timi kha nifatin te kan nunnak ah a kan hngalhter ṭhan lengmang. Bawipa a herh tukmi kan sinak kan hngalhnak nih hin Bawipa sinah kan phakter lengmang mi si. Cucu zumhnak nun kan timi. Zumhnak chungah cun Thiang Thlarau nih a kan hruai zungzal. Cu Thiang Thlarau hruainak nih cun Pathian thinlung a kan phakpi zungzal. Pathian thinlung kan phak tik lawng daihnak a um, lawmhnak a um, hnangamnak a um. Nihin ah thla kan cam cio zong ah hin nan fiang cio ko lai. Thla kan cam zong ah hin kan thinlung tak te thla kan cam i Pathian thinlung kan phanh bak a si ah khan cun daihnak bak ra ko. Cucun thla kan cam tikah Pathian thinlung kan phan maw timi te kha bi takmi si. Cucu zumhnak thawng lengmang khan, zumhnak thawng lengmang khan. Cucaah ka chungah zumhnak a um maw? Nihin ah minung tampi nih mah le zumhnak cio kan ti men ko lai nain mah le zumhnak cio timi kha cu um ko rih selaw Pathian bia nih cun zumhnak pakhat lawng um ti i cu zumhnak pakhat timi cu kanmah kan ruah ning kan ruahnak sawsawh si loin kan hmuh ning sawsawh si loin Pathian nih a hmuh ning hrimhrim in hmuh ve, Pathian nih a ruah ning hrim in ruah ve. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan hruai poah Pathian lei kap lengmang in thil a kan zohter. Thiang Thlarau nih a kan hruai poah hin Pathian lei kap lengmang thil a kan zohter i Pathian lei kap in thil kan zoh tik lawnglawng hin vawlei hi tei khawh si. Pathian lei kap in thil kan hmuh lawnglawng ah. Cucaah cun nihin ah Jesuh thinlung kan timi cu Pa thinlung in a nungmi kha si bantukin nihin ah kan nih Pathian fale a simi hna, Khrih thawng in Pathian fale a simi hna, Khrih chungah nifatin te khua a sami hna zong nih kan kanmah lei thinlung in vawlei kha zoh loin Pa lei kap thinlung in Jesuh Khrih thawng in thil kan zoh tik poah hin teinak kha a ra zungzal mi si. Teinak timi cu cohlan thiamnak le hmuh khawhnak in teinak kha a ra mi si. I caan tampi ahcun zei khin dah Thiang Thlarau ṭhawnnak in khah i vawlei tei ti kha a hmaan. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ṭhawnnak in khah timi cu khoi thlah lang ti si ahcun hmuh ning ai thleng dih mi kanmah hmuh ning in thil hmuh lo Bawipa hmuh ning kan hmuh mi chungah khan Thiang Thlarau nih fakpi i rian a ṭuannak kha a lang mi si timi zong kha van langhter ka duh mi si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin kan zumhnak ṭhawng chin lengmang seh ti kha Bawipa duh caah khan kan tonmi kan ton cio hna. Le caan tampi ahcun hi kan tonmi kan ton ciomi hna hi a cohlan ning kan palh ruangah khan kan tonmi nih hin thluachuahnak tu phur loin ti chiatserhnak tu hi a phakter tawn. Sihmanhsehlaw Khrih thinlung nih cun a tonmi harnak vialte kha ka pa sin a rami si hi ka pa sunparnak caah a si ti kha fiang te a cohlan caah khan a tonmi harnak chung i chuah kha ai zuam hrimhrim lo. A tonmi harnak kha kaltak ai zuam hrimhrim lo. A tonmi chung tu ah a tonmi harnak chung tu kha a pa nawl ngeih tu kha a cawn. Kan la a tonmi harnak chung tu ah khan a pa nawl ngeih kha a cawn. Cucaah cun kan tonmi harnak vialte chungin pa nawl ngeih kan cawnmi tu hi a biapi taktak timi kha langhter ka duhmi si. Kan tonmi harnak chungin pa nawl ngeih kan cawnmi kha. Cucu zin thla pa nawl ngeih cu kan cawn lai. Hika zawn ah hin Cathiang nih zeidah a ti ti si ahcun Rom Rom 11 kha nan nan ya nan hmai ah Bible cam si ahcun van kau hna usih law. Rom 11 36 chungah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i a ti. Zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si a ti. Cucaah cun nihin ah a um cangmi si hna seh, a um cuahmahmi si hna seh, a um laimi si hna seh, zeizong vialte timi khan aa tel dih. Zeizong vialte timi chungah hin a luan ciami thil zong ai cang, nihin i a cang cuahmahmi a luan ciami thil zong ai tel, nihin i a cang cuahmahmi zong ai tel, a ra laimi vialte zong khi zeizong vialte ai tel dih. Cucaah cun zeizong vialte cung a nawl ngeitu Jesuh Khrih a sinak kha kan zumhmi cu a si. Zumh, zumh, zumh kan timi cu Jesuh Khrih kan zumh i cu Jesuh Khrih ahcun zeizong vialte a um ti kha kan zumh i Pathian nih zeizong vialte hi Fapa thawng in a ser ti zong kha kan zumh i cucu thil vialte cu a fapa nunnak hmang in a sunparnak langhter ding caah a si ti zong kha kan zumh chihmi cu si. Zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i zeizong vialte hi amah thawng in a ummi an si. Zeizong vialte amah thawng in ummi ti tikah hin ṭhatnak zong ai tel, chiatnak zong ai tel, harnak zong ai tel, lawmhnak zong ai tel. Zeizong vialte kan tonmi thil vialte ah hin Pathian khuakhannak a um dih ti zumh hi zumhnak cu a si. Cucu taktak cucu taktak cu thil hi kan tonmi hi kan cohlan tik lawnglawng ah Thiang Thlarau nih a kan hruai khawh. Thil hi kan cohlan hmasa lo ahcun Thiang Thlarau nih a kan hruai khawh lo. Cucaah cu kanmah leikap in cohlan hmasa kha hau tuk. Cu cohlannak cu zumhnak thawng in si. Kan tonmi thil vialte hi zumhnak thawng in kan cohlan i cu kan cohlannak chungah Thiang Thlarau nih a ṭhawnnak in a kan hruai tikah cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cun Pathian sunparnak kha a lang lengmangmi a si. Cucaah hika hin van nawl ṭhan ka duhmi cu zeizong vialte hi amah nih a sermi an si i ti amah thawngin a ummi an si ti amah caah an si dih a ti hoi. Amah caah an si dih a ti hoi. Kanmah caah ti um lo mah kha zawn ti ahin amah caah an si dih a ti. Cucaah cun pennak nun kan timi cu zeizong vialte hi Bawipa caah timi lungput ngei in thil kan tuahmi kha hmual ngei taktakmi si. Bawipa caah timi lungput kan ngeih cangka in Thiang Thlarau rianṭuan ai thawk colh. Bawipa caah timi lungput te kha Bawipa na hngahmi cu si. Cucun kan tuahmi thil vialte hi Bawipa caah timi lungput te kanmah lei kap nih Bawipa le hoi cangka khan Thiang Thlarau ṭhawnnak tu nih a kan hruai i cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in Pa sunparnak a langmi si. I Pathian cungah a ti amah ca an si dih. Pathian cungah sunparnak cu zungzal um ko seh. Mah ka zawn te ah hin sunparnak a biapi takmi cu khuaruahhar si. Pathian Pathian sunparnak a langhtertu ding ah nihin ah Pathian pennak chungah hin Thiang Thlarau nih a kan hruaimi kan si. Kan tuahmi thil a hme bik a ngan bik tiang hi minung sunparnak caah si loin Pathian sunparnak caah an si dih timi lungput ngeih kha Jesuh Khrih lungput cu si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih cun zeizong vialte kha Pathian sunparnak caah an si dih a ti caah khan a tonmi thil vialte khan ai lawm. A tonmi thil vialte aa lawm. A tonmi kha a duhning a si le si lo kha pi a chia lo. Pa sunparnak a langhter duh ding an si timi dirhmun in khan Jesuh nih a tonmi thil vialte kha a cohlan khawh hna caah cu cohlannak chung cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in zeizong vialte cungah tei khawhnak kha a ngei timi zong kha van chap chih ka duhmi si. Tu zing ah topic bantuk in van tan hna si ti duhmi cu our response glorify God. Our response glorify God. Hika ah Laiholh in ka van chim si ahcun Kan tonmi thil vialte hi biapi si loin kan tonmi kha zeitindah nangmah le keimah nih kan cohlan le cu cohlannak chungin zeitindah kan leh khuh timi kha biapi tuk. Zeitindah mi nih an kan timi nak khan zeitindah kan leh hna timi kan Pathian sunparnak a lang. Oh, kan la mu. Pathian nih hin a sunparnak ca dingah thil vialte hi tuah ko hmanh sehlaw, tuah ko hmanh sehlaw, cu a tuahmi a sunparnak cu nangmah le keimah hmang in langhter a duh. Cucaah cun nangmah le keimah nih zeitindah kan langhter Pathian sunparnak langhter ning kha zeitindah Jesuh nih a kan cawnpiak timi kha tuzing ah thazaang hran si ti ka duhmi a si. Cucaah cun caan tampi cu nihin ah kan tonmi thil vialte kha kanmah nih a cohlan zia kan thiam lo caah le kanmah nih kanmah serem ning kan leh lengmang caah Pathian nih a sunparnak ca ding ai tinhmi a si ko nain Pathian sunparnak tu lang ti loin caan tampi cu kanmah sunparnak zong a lang i caan tampi ahcun Pathian thangchiatnak zong a lang fawn. Khatlei ka chim si ahcun cucaah kan tonmi harnak a biapi si loin nangmah nih na cohlan ning le nangmah nih na leh ning tu kha a biapi deuh timi kha langhter ka duhmi si. I cu he pehtlai in cathiang van kau hna si ti ka duhmi te cu Matthai chungah Jesuh le Johan karlak ah zeitindah pa sunparnak a langh ning si timi te kha van langhter ta ka duh. Zeicahtiah Johan cu nangmah le keimah dirhmun a dir i Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat vemi a si. Si Jesuh zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak khatmi ṭhiamṭhiam a si. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa le minung karlak ah zeitindah thil a kal ning si le zeitindah Jesuh nih pa sunparnak langhter timi te kha van zoh ṭhan ding kan sawm hna. Matthai a ngan pathum. Matthai a ngan pathum a hme hlei nga khan a tlangpi ah Jesuh tipil innak timi kan hmuh lai. A tlangpi ah Jesuh tipil innak. Mah ka zawn te ah hin 15 chungah ka van rel si ahcun kan hmuhmi cu zei si ti si ahcun sihmanhsehlaw Jesuh nih cun atu cu hitihin si ko seh Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu tuah ko seh kha hika zawn zong hmanh sihmanhsehlaw Jesuh nih cun atu cu hitin si ko seh Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh i tuah ko seh tiah le cucaah Johan nih cun Johan cu a hna a tla ve a ti ka zawn te ah hin hihi bia khoi kan dah rat ti si ahcun Johan sinah Jesuh kha tipil in awk i a va kal tikah Johan nih timi cu Bawipa zeitindah nangmah cu keimah nih hin tipil kan pek lai e a si kho lomi thil a si nangmah tu nih keimah hi na ka pek awk a si a ti i Johan lei hmuh ning ah a hmaan hringhran ko. Zeicahtiah Johan nih thil le sa nangmah le kei bantuk a simi Johan nih Pathian fapa hrimhrim a simi Jesuh tipil van pek timi kha cu minung lei kap in a fawi lomi thil a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cu bia cu Johan sinah a timi si le si ahcun atu cu hitin si ko seh Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu tuah ko seh. Cucaah cun Jesuh nih khan Johan kha amah nak niam deuh a si le si lo kha biapi a chia lo. Amah nakin a nauta deuhmi a si kha biapi a chia lo. Jesuh nih biapi a chiahmi cu ka pa nih hin zeidah nihin ah tuah seh ti a ka duh timi le ka pa nih hin ahodah tilpit petu dingah a ka onh timi kha Bawipa nih a pa nih a sin a van thlahmi Johan kha amah lei kap zoh loin a pa thinlung zoh tu in a cohlanmi a si. Ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin kan tonmi thil vialte hin Pathian nih a sunparnak langhter in tinhmi a ngei ko nain kanmah nih Pathian tinhmi kan hmuh khawh lo ruangah Pathian sunparnak a lang dingmi tam tuk te kan sungmi a um. Minung lei kan tah sual lengmang. Jesuh cu minung lei ka zoh bak lo. Johan dirhmun pakhat hmanh ka zoh bak lo. Cucaah a lehmi hrimhrim van zoh van zoh ko hmanh. A lehmi hrimhrim ti si ahcun atu cin si ko seh Pathian nih tuah awk a si a timi cu tuah ko seh. Kha zoh manu. Cucaah cun Pathian nih harnak cu tong seh a ka ti caah tong ko ning. Lawmhnak zong tong seh a ka ti caah tong ko ning. Nihin ah mi zong kha va si u, a kong va ceih u, a thang va chiat u tiah a fial hna ahcun si ko seh. Ha, zoh hmanh u. Cucaah nihin ni ah hin kan tonmi thil vialte hi Bawipa nawl peknak in a cangmi an si ti hi zumhnak in a cohlang bikmi kan si. Zumhnak nih cun kan tonmi thil vialte hi Bawipa nih a sunparnak caah kan lai mu. Bawipa nih a sunparnak caah a biapi tuk. Bawipa nih a sunparnak caah a onhmi thil an si timi cohlan khawh hi zumhnak a herh takmi zumhnak dik taktak a si. Cucaah ka hin Jesuh zong nih Johan leikap zoh loin a pa thinlung tu a zoh caah nautatnak zeihmanh ngei lo tein Johan kha tipil ai pekter bak ko. Amak taktak. Johan kha tipil ai pekter bak ko. Nihin ni ah hin kanmah nakin zei salo ti kan ruahmi hna bia in thazaang kan lak kho maw? Kanmah nak niam deuh kan timi hna nun in nun kan cawng thiam maw? Bawipa nih a onhmi pa, a onhmi nu sinin nun kan cawng thiam maw? Mi nih an kan thiat an kan soisel mi le kan kong an ceihmi te Bawipa nih a onhmi sin hnga lo maw? Thluachuah a kan petu lawng maw Bawipa nih a on hnga? A si nai sai lo. Thluachuah an kan petu lawng ka si nai sai lo. Cucaah atu makhat kan van relmi pin lei i A ngan panga le a hme 11 chungah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun nannih cu a ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun in puh hna tikah nan caah lunglawmh awk va si dah a ti. Hika zawn zoh hmanh law. Nina Khrihfa lamthluan ah hin Pathian sunparnak langhter kan timi hi thil a tluan tik lawngah Pathian sunparnak a lang ding kan ruah sual si cun zumhnak kan palh ngai hnga. Thil a tluan bik ruang ah hin Pathian sunparnak a langmi si nai sai lo. Kan tonmi thil paoh khan a tluan pek tluan lo pek ah Pathian sunparnak a rak lang dingmi lawngte si. A tluan pek tluan lo pek ah. Cucaah ka hin zeiti nannih cu a ka zut nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i cucaah nu kawk dawtmi ko nau hna ni na Pathian fa kan sinak ah hin kan i ruahchanmi hi khoika dah ai hngat timi kha pi tuk. Kan i ruahchannak hi Bawipa sin lawng i a si tik lawnglawng ah Mu kan i ruahchannak vialte hi minung leikap si loin Bawipa leikap a si peng a hau zei bantuk dirhmun zongah kan nawl rih ta lai. Cucaah tuzing zong ah hin nan tonmi kha nan cohlannak le nan lehnak in Pathian sunparnak lang seh ti nan duh i kan duh si si ahcun kan i ruahchannak a dik hmasa a hau. Chim duhmi cu caan tampi ahcun kan nun ah a kan deuh tawn lengmangmi cu kan tonmi thil nih a kan deuh lengmangmi khi kan i ruahchan ning a dik lomi ruang si cu. Zei ruang ah ti si ahcun nihin ah Bawipa sin in a ṭhami lawng ruahchan ngah lo. Bawipa sin in ka lam a tluang lai ti kha ruahchan lawng ngah lo. Herh cun tluang ko lai, herh cun tluang fawn lai lo. Chim cu tluan zong a herh i tluan lo zong a herh tinak. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah zumhnak ṭhawnnak ding caah Pathian kan herhnak kan hngalh chinchinnak ding caah Bawipa ṭhawnnak kha kan co chinchinnak hnga ding caah zeitluk dah harnak kan herh ve. Lawmhnak tluk tein harnak kan herh ve ko. Nihin ah damnak tluk tein zawtnak kan herh ve ko. Van vanṭhatnak tluk tein vanchiatnak kan herh ve ṭhiamṭhiam ko. Cucun kan herh ning kha ai khat bak timi zong kha langhter ka duhmi a si. Cucaah zei bantuk thil kan va ton hmanh ah a kan ton kan tonmi nih kan nun a kan hrawh sualnak hnga lo kan tonmi nih thachiatnak a kan a chuahter sualnak hnga lo kan i ruahchannak kha a dik hmasa lengmang a hau. Chim duhmi cu kan i ruahchanmi ka caan tampi ahcun vawlei nih ka cohlang seh, vawlei nih ka daw seh, mi nih kan uar hna seh, mi nih ka duh hna seh ti bantuk lungput kan ngei sual i kan ruahchin ning bantuk in thil a si lo tikah minung cu kan mor a dong lengmang. Kan lung a dong ṭhan lengmang. Cucaah cun Pathian nih zeitik hmanh ah lungdong lo ṭhawng peng hna seh tiah kan duh tikah hin cu kan ṭhawn peknak ding cu kan ruahchannak lengmang si cu. Cucaah cun Bawipa sinah ai ruahchannak a bunh zungzalmi cu zei bantuk an tonmi kha a biapimi si lo. An tonmi thil paoh ah khan zumhnak in an cohlan khawh lawng si loin cu zumhnak an cohlannak chungah cun zeitindah an lehrul? Bawipa thinlung in Bawipa thinlung in thil kha an lehrul lengmang. Bawipa thinlung anmah thinlung si lo. Cucaah atu nai i an van relmi zong ah khan van zoh hmanh ulaw Pathian tinhmi khuaruahhar simi cu tipilnak a in dih cangka cun Jesuh cu ti chungin a hong chuak an i van kha aa hung i Pathian thlarau cu ṭhuro bantukin a rung zuang i a cungah aa fut kha a hmuh. Kha zo man cu kha zawn te a cu ma khon cu. Ka pa nih a khan ning in si ko seh a van ti i Johan nih tipil a van pek tikah khan a van chuah lei ahcun Jesuh nih Thiang Thlarau ṭhawnnak a rak tlung. Jesuh sinah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak a rak a rak tlung. Cuka zawn te nan hmuh khawh dingmi cu Johan nih tipil a pek tikah khan Johan cu amah nakin nauta ngai si ko hmanh selaw Anih nih cun Jesuh nih a thinlung in a inn hnawhmi cu Johan sinak khan si loin pa khuakhannak chungah khan a kal caah khan pa sunparnak khuaruah hin a hong lang i a cungah Johan cungah si lo ka zawn te khan mu tipil a petu cungah si loin tipil a pekmi Jesuh cungah khan pa ṭhawnnak a hong ṭum i Thiang Thlarau kha a cung a hong phan. Kha zoh man. Cucaah cun Jesuh ka Thiang Thlarau a khah khawhnak ding caah cun Johan tipil pek rak herh bak ko. Johan tipil pek kha rak herh bak ko. Ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin mi cung kan kai ruangah le mi kan cawnpiak hna ruangah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khah khi a si lo hlei in. Sihmanhsehlaw zeizong vialte Bawipa nih a khanmi chungah toidor tein kar kan hlannak chung tu ah khan Thiang Thlarau kan rak khah lengmang a si. Jesuh zong hi zoh hmanh u ka zawn te ah hin. Cucaah cun Johan toi aa dormi cu Johan dirhmun kha zoh loin a pa khuakhannak chungah a ṭhutdir caah khan cucaah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in a van khahnak kha fiang tein a hong lang ee timi zong kha langhter ka duhmi a si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah Jesuh nih vawlei cungah khan zeitindah pa sunparnak a langhter timi cu a tonmi a khan si loin a tonmi chung i a cohlan ning le a tonmi kha a lehrul ning ah khan pa sunparnak a lang ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah lehrul ka ti tik kan la kala holh zong van thlin deuh lai lo. Kha ca kan mirang holh ka van hmanmi ka si respond ti respond cucaah cun na tonmi thil vialte kha zeitindah respond na tuah timi kha biapi tuk. Ni na tuak manu innchungkhar ah siseh nifatin te rian kan ṭuannak ah siseh khoika kan kalnak zong ah siseh kan tonmi thil vialte ah khan kan duh ning thil kan lem lai lo. Kan caan tampi cu kan duh lo ning thil kan lengmang ko la. Cucaah cun kan duh ning thil a kalmi le a kal lomi nak hmanh in zeitindah cu kan tonmi cu kan cohlan timi le zeitindah cucu respond kan tuah. Zeitindah respond kan tuah? Tahchunhnak ah mi nih na kong nan ceih tikah na respond nak kha an kong ceih ve ma si? Asiloah na respond nak kha nai phisin maw? Oh, zei ruang dah ka sual lomi cu an ka ceih? Asia zei ruang ah dah cucu ka ti hnga? Ti bantuk maw nai phisin maw? Asiloah na respond ning kha Jesuh thinlung in thluachuah nai nai lak. Oh. Kha Jesuh nih cun a tonmi thil vialte a respond mi cu amah thinlung a pa thinlung lengmang in a pa thinlung lengmang in Jesuh nih khan respond kha a tuahmi a si. Cucaah zohhmanh u law Cathiang van kau ṭhan in kan sawm hna. Johan thawngṭha 19 ah khan Pilate kut tang i Jesuh a phanh tikah zeitindah Jesuh nih respond a tuah timi te kha van langhter ṭhan ka duhmi a si. Hika hin kan hmuhmi cu a hme pasir in ka van rel lai mu, sau deuh in ka van rel lai mu. Judah mi nih cun amah nih Pathian fapa ka si tiah a ti caah kan phung bantuk in thi awk a si an ti. Hika zoh hmanh u, Jesuh Pathian fapa ka si a ti ruang bak ah khan thi awk a si an ti ko cu mu. Cu bia an chim cu Pilat nih a theih tikah a thin a phang chinchin. Inn chungah a vung lut ṭhan i Jesuh cu khuazei in dah na rat tiah a hal. Jesuh cu khuazei in dah na rat tiah a hal e ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a let lo a ti. Jesuh nih a let lo. Jesuh nih a let lo mah kha zawn te an mu. Dai Jesuh nih a let lo. Pilate nih cu a thawh i na ka chawn duh lai lo maw? Nangmah cu thlah khawhnak nawl le vailam i khenhchih khawhnak nawl ka ngei dah kaw tiah a ti a ti. Jesuh nih cun ti zong hmanh ka leh ning hi Jesuh nih chim duhmi cu Pilate a tlerh cu mu. Pilate nih Jesuh kha a tlerh. A tlerh lio ah khan Jesuh nih a lehmi cu Jesuh nih cun ka cung i nawl na ngeih hi ti Pathian nih an pek ca lawng a si. Ka zawn a mak kho ding cu ti. Pathian nih hin kan cung a nawl ngei ding in dawk mi vialte kha nawl pek hna cu mak kho ding cu. Nino minung tampi kan ruahchan men hnga mi vialte cung a nawl ngei ding in Bawipa na nawl a kan pek ti lawng kan pem sual i Mi vialte zong kan cung a nawl ngei ve ding in Bawipa nawl a pek ve hna ti pemh chih lo cun ṭih a nung ngaimi si. Kap khat lawng pemh nga lo. Van le vawlei nawl ngeihnak vialte kan pek hna. Va kal miphun vialte ka zultu va ser hna u timi lei kap lawng kan pemh sual i kan va kal tik i mi vialte zong kan cung nawl ngeihnak a pek ve hna timi kan pemh chih lo si ahcun Pathian sunparnak a lang dingmi tam tuk a sung khomi kan si. Cucaah ka zawn zoh hmanh u. Jesuh nih ka cung i nawl na ngeih hi Pathian nih an pek ca lawng ah a si. A ti tikah hin hika te nan ruah cio minung tampi nih cun ah Pilate cu Pathian nawl pe hnga maw? Satan nih pekmi si ko hnga lo maw? Ti a foi te ko lo maw ka zawn te ah hin. Ya Jesuh Pathian nih cun cu bantuk Jesuh fahnak pe dingmi cu nawl pe hnga maw? Satan si ko hnga lo maw hi zakhat zakhat in ti kha a foi te. Nangmah le keimah nih cun Satan chuak kan ti men la chim hra lomi cu mu. Jesuh min kan doh Satan chuak ti a foi te ka lio te hin Jesuh dirhmun a dir si lo mu. Ka thei ve lo te ke ka ka si ka sa ko men te ka ruah. Nan nih cun si le ba lo si cu. Ke cu khua ka ruat ngai. Chiamai hi Satan chuak Pilate sinin chuak a ti dingmi kan si ko lo ah Jesuh tu nih cun ka cung i nawl an ngeih ka cung i nawl na ngeih hi Pathian nih an pek ca lawng a si. Pathian nih aw Pathian fapa cungah nawl ngei ding zong an pei a pek ko hna hi hika zawn te thuk deuh tein van ruat hna si ti ka duh. Nai ruahchan bal maw? Mi vialte hi na cung a nawl ngei ding in Bawipa nih a pek timi cu. Cucu ka dawtmi ko hna thil fawi te si lo cu. Cucu hmuh khawh ngaingai haumi si. Cucaah na sin i a rak rami vialte he ti a phunphun in na duh lo ning in thil a tuahmi vialte le nangmah ralchanh in a nungmi vialte khi Bawipa nih nawl a pek hna timi hi cohlang kho lo zeitluk in dah mi lunglawm na si hnga ka si hnga cohlang kho si lo. Bawipa nih nawl a pek bak timi kha a biapi kho tuk. Ni na caan tampi ahcun kan inn ahcun Satan a nawl pek ti lo kan duh lo i thil cang pawl hi Satan nawl pek ah kan chiah viar i kan duh ning thil kalmi vialte hi Pathian nawl pek ah kan chiah i cucaah cun pei Pathian sunpar a lak dingmi tam tuk kan tlolh tawn cu. Chim duhmi cu kan cohlang kho lo cu te. A si ni ai ni na hin Bawipa sin a rami a si ti a cohlang viar si lo. Kha kan thadam ko hnga lo maw? Nina harnak zong si a zeizong vialte Bawipa sin a rami timi hi hmu kho si law kan cohlang kho ko hnga lo maw? Thil kan tonmi hi cohlang kho si law teinak Bawipa ta simi hi kan cung a lang lem ko hnga lo maw? Cucaah hika zawn ah cucaah nangmah kut i a ka chuahtu pa hi a sual deuh. Nangmah kut i a ka chuahtu pa a sual deuh. Ka nihin a zumtu tampi cu harnak chung he luat lawng kan i zuam cu mu. Ha tuak manu harnak chung he luat kha kan i zuam. Nan Jesuh thinlung nih cun harnak chung i luat kha ai zuam lo. Zei ruang dah ai zuam lo ti si ahcun cu harnak chung a pa sunparnak a lang dingmi langhtertu kha ai zuam. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah a biapi tukmi cu kan tonmi harnak popoh ah hin pa sunparnak a lang dingmi hi zeidah a si? Bawipa nih a sunparnak hi zeidah langhter a duh kan nunnak ah timi a kawlmi thinlung in a kawlmi thinlung in Bawipa nih a sunparnak langhter ding caah hi ka tonmi hi ka ton hna ti thinlung a kawlmi kan si kha a biapi kho tak. Cu a kawlmi kan sinak chung tu ahcun Thiang Thlarau nih a kan bawmh lengmang mi, Thiang Thlarau nih a kan bawmh lengmang mi. Thiang Thlarau nih hin automatic in mi a kan bawm kho lo cu. Chim duhmi cu kanmah leikap thinlung zoh in Thiang Thlarau kan rianṭuan pengmi si. Kanmah leikap thinlung zoh in rianṭuan pengmi si. Zeiruang ah kan thinlung cu Bawipa nih a hneksak pengmi si cu. Kan thinlung cu Bawipa nih a hneksak peng caah kan zumh kan timi cu kan thinlung ka si caah khan mu. Zumh cu thinlung kha si caah khan. Cucaah Jesuh nih cun a tonmi thil vialte kha a pa he ai pehtlai dih. Ti hi zei ruang dah a tonmi a cohlan khawh ti si ahcun Cucu lungput a si cang, cucu lungput a si cang. Ka chim duhmi cu vawlei a rat zong ah ai thawknak zong kha a pa an si caah khan a lamthluan vialte kha a pa nawl ngeihnak a kal ti kha a cohlan caah a si. Cucaah ka dawtmi ko hna, nang le kei te Pathian fa kan si kan ti tikah hin kan duhning thil kal lawng ah maw Pathian fa kan sinak hi a langh hnga? Asilo kan tonmi thil kip ah hin Pathian fa kan sinak tlau hnga maw? Tlau nai sai hlah. Tlau nai sai hlah. Cucaah cun ai dangmi cu mah kha zawn te na si. Pathian fa a si cangmi cu zei bantuk thil kan tonmi zong ah khan Pathian khuakhannak a um dih cang ti a cohlangtu kan si a hau. Pathian fa si sawsawh kha si lo. Kan tonmi thil vialte Pathian khuakhannak a um dih cang timi a cohlangtu si lawng si loin Pathian nih ai tinhmi cu amah sunparnak caah aw cuka zawn te cun van nawl ṭhan ka duh. Ka dawtmi kukuleng nau hna, nihin ni ah hin nihin ni vawlei cung kan rak nun hnawh chanmi le a pennak chung i nawl ngeih kan i thimmi vialte hna zong hi Pathian sunparnak caah an si dih ko. Minung le pakhat le pakhat i hlawtnak le i cawisannak ding ca si bak lo. Bawipa sunparnak ca an si dih cikcek. Ni ne pakhat le pakhat thla le campiakmi zong hi Bawipa sunparnak ca langh khawhnak ding caah. Cucaah zeizong vialte hi Bawipa nih amah sunparnak caah a herh a ti ning in a khan ko ti kan zumhmi hi a biapi takmi si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin kan cung i thil a cangmi vialte hi Bawipa nih nawl a pekmi an si. Cucaah cun Jesuh nih zeiti a ti si ahcun cucaah cun Pilat kha zeitik hmanh a lehrul lo. Dai tein Pilat chimmi bia chung khan dai tein um ko. Bawipa nih on, ka pa nih on, ka pa nih on timi thil kha a hngalh cang caah khan cu nih a pa nih onmi chungin luat kha si ti loin cu a pa nih onmi tu kha a pa thinlung tu in pa sunparnak tu a langhter i respond kha tuahmi si. I mah kha zawn te ah hin atu na a voi khatnak kan rak relmi Rom 11 le 36 kan relmi a tang te ah khan van rel ṭhan ka duhmi um. Rom 12 Rom 12 a hme 14 ah khan zeitindah ti ṭhan ti si ahcun nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah hal piak hna u a ti. Hika zawn khan cucaah cun hika zawn ah hin an hremtu hna kha thluachuah hal piak hna u a ti. An hremtu hna kha he tiah va si hna u, va ca hna u, he tiah va let ve hna u a kan ti lo. Hika zawn ah hin a kan timi cu thluachuahtu hal piak hna u, an hremtu hna kha thluachuahtu hal piak hna u. Thluachuah hal piak, thluachuah hal piak, thluachuah hal piak, thluachuah hal piak. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah he tiah kan duh lo ning in rian a ṭuanmi hna, kanmah ralchan a nungmi hna thluachuah kan hal piak kho hna maw? Jesuh nih thluachuah hal piak hna. Jesuh nih cun thluachuah hal piak hna. Cucu nih cun Pathian sunparnak a langhter. Pathian sunparnak kan timi cu kanmah nih kan tonmi chung i respond kan tuah ning ah Pathian sunparnak langmi si. Na tonmi thil kha a pi lo. Na tonmi thil khi pi lo. Zeitindah respond na tuah timi khi pi mi si. Cucu vawlei mi hna le Pathian fa kan i den mak na cu kha si. Fak tuk i kai den mi cu kha si. Kannih cu harnak popo kha Pathian fa a si lomi cu harnak popo kha thinhunnak in an respond. Sihmanhsehlaw Pathian fa popo cu thluachuahnak in kan respond. Thluachuahnak in kan respond. Cucaah an hremtu hna kha Pathian sin thluachuah hal piak hna u. Thluachuah hal piak hna u. Nan thinhung te bak lo ka zawn ah hin mu. Nan thinhung ka dawtmi ko dau hna. Khoi ka te thinhunnak ti nan ruah. Thinhunnak popo hi khoi ka na rat. Hmuh khawh lo na rami si hmuh khawh lo nak in. Hmuh khawh lo nak. Cucaah Pathian fa kan sinak cu kannih cu minung hmuhning thil kha hmu ti loin Jesuh hmuhning thil a hmumi kan si cang cu. Cucu kan hmuh khawhnak cu Bawipa nih awnmi si timi hmuh khawhnak cang cu. Bawipa nih awnmi si timi hmuh khawhnak te kha pi tukmi si. Cucaah Jesuh zong nih khan Pilat hi ka pa nih a on caah kan nunnak a nawl a ngei. Kan nunnak i nawl a ngeih khawhmi hi ka pa onmi a si. A ṭhawn ruang a si lo, a fim ruang a si lo, zei ruang hmanh a si lo. Ka dawtmi kun nai nai palh sual lo dingmi um. Minung tampi na cung i nawl an ngeih tikah hin an nakin ka derthawm caah an nakin ka hruh ca ti a hau lo. An nakin ka sifah ca ti a hau lo. Kha vialte kha Pathian tinhmi si lo. Minung tampi cu kanmah le kan zoh sual cu. Ah, mi nih an ka nihsawh. An nang ka sifah caah. Mi nih zei in ka rel lo. An nang cathiam lo ka si caah. An nang ka chambau caah mi nih ka cungah nihsawhnak timi lungput kha si lo Jesuh lungput cu. Zeiruang Pathian fa pe na si cu? Pathian fa na sinak kha vawlei chaw men men tah ding si lo. Pathian fa na sinak kha vawlei fimthiamnak men men tah ding si lo. Pathian fa na sinak man kha hi vawlei i hmuh khawhmi men men tah ding si lo. Cucaah cu ka dawtmi ko hna, mi sawhsawh kan si lo timi na man te kha na pemh a hau. Thisen man na simi te kha na pemh a hau. Na man kha vawlei chawva mi men tah hlah. Na man kha vawlei fimthiamnak mi men tah hlah. Cucu zei ruang dah ka chim duhmi si? Na tonmi kha na cohlan thiamnak ding caah na tonmi kha mi nih an ka sersen an ka zomtaih ti lei kha si loin mah ka zawn tein Bawipa nih zeitin dah a sunparnak langhter seh ti a ka duh timi lei kap in kan thinlung kan chiahmi khi pi tuk. Ka nolh lai. Bawipa nih zeitindah hika hin a sunparnak langhter seh ti a ka duh timi kha a biapi tuk. Cucaah cun ka dawtmi ko nau hna, minung zoh kha Bawipa na kan fial lo. Amah zohnak lengmang in kan tonmi vialte kha cohlan thiam le amah thinlung lengmang in respond tuah kha kan tonmi thil vialte hi zoh hmanh law na duh ning thil kal lomi ah khan zeitindah respond na tuah? Chikkhat te thil a hong cang ta mi ah khan zeitindah respond na tuah? Cu kha cun ai dang lengmang mi si ko cu minung cu. Kan tonmi harnak hi ai khat cio men ko lai. A phun zong ai dang men ko lai. Sihmanhsehlaw zeitindah respond kan tuah timi lengmang nih Pathian sunparnak langhter mi si. Chim duhmi cu Pathian fa si lomi zong nih harnak kan ton, Pathian fa zong nih harnak kan ton. Kan ton cio cio mi ah khan kan respond ning ai khat lo. Cucaah cun nang teh Pathian fa na sinak ah hin vawlei mi hna bantukin maw heh na phun na zai? Kha zoh hmanh u. Nihin ah kan duh lo ni thil kal te kan phunzai sual maw? Na phunzainak nih zeidah a langhter ti si ahcun Pathian khuakhannak a si timi na hngalh lonak le Pathian khuakhan na cohlan lonak kha langhter cu cu zumhnak na ngei lo tinak si cu. Zumhnak ngeih kan ti lengmang mi cu atu bantukin kan tonmi minung nih an ton ciomi kan ton ciomi a khan dok aw. A cio ciomi kan ton cio ko lio a khan dok aw. Hihi Bawipa nih a sunparnak ca dingah ka nawl lai mu Bawipa nih a sunparnak ca dingah zei bantuk harnak zong va tong ko. Bawipa sunparnak lawng te ah zei bantuk thluachuahnak zong va tong fawn ko Bawipa sunparnak lawng te ah thluachuah a si pek ah harnak a si pek ah Bawipa sunparnak ca cuka zawn cu pi ko mi ko na kanmah sunparnak ca pakhat mah a tel lo thluachuah vialte zong hi kanmah sunparnak ca ai tel lo cucaah sini ah atu zong ah Bawipa nih na tuahmi ko ah thluachuah pek thluahmah te ko usih Bawipa Bawipa ṭha timi tiang lawng khi maw Bawipa nih an duh piaknak si. Bawipa ṭha ti tiang lawng si lo. Ka chungah khan Bawipa sunparnak zeitin na langhter. Na tonmi thluachuahnak ah khan Bawipa sunparnak zeitin na langhter a biapi tuk. Khat le ka chim si ahcun na tonmi thluachuah kha Bawipa na hrawm ve maw? Na tonmi kha na tonmi thluachuah kha Bawipa na hrawm ve maw? Bawipa hrawm kan timi zei si hnga ti na ruah? Bawipa nih Bawipa hrawmh kan ti vemi cu kan thluachuah kha kanmah ca zong si loin kanmah nak i sifak ngakṭah deuh simi le kanmah nak a chambau deuh harsa vemi hrawmh. Na ngeihmi thluachuahnak vialte ka hrawmh. Bawipa nih a hmai ah thlacam khawhnak kan pekmi ah khan midang tampi nunnak zong thlacam piak ve. Ha. Bawipa na rawl khawhnak kan pekmi ah khan minung tampi nunnak chanchuahnak ding ca zongah rawl piak ve. Ha. Hrawmh khawhnak. Zeizong vialte Bawipa na kan pekmi ka hrawmh khawh dih a si. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah thluachuahnak a si pek ah harnak a si pek ah hrawmh kha hrawmh kha respond respond cucu kan respond ning kha a biapi taktak ee timi kha langhter duh. Cucu te cu cucu te cu nihin ah minung tampi hna sinah Pathian sunparnak a langhter khotu kan sinak cu kan tonmi thil vialte kha kanmah nih kan lehrul ning kha a biapi tuk ee timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah nifatin te na nun i a cangmi thil paohpaoh ah hin zeitindah nangmah leikap in respond na tuah lengmang timi te kha tuzing ah van i bih ṭhan tuah. Atu lio te zong ah hin kan tonmi um cio ko lai cu. Zan na tonmi ah khan zeitindah respond na rak tuah? Pathian sunpar na langhter maw? Atu na tonmi hin teh zeitindah respond na tuah? Asia ara lai na ton dingmi hin teh zeitindah respond na tuah lai? Kan Bawipa Jesuh nih a tonmi thil ah khan zeitindah respond a tuah? Cucaah a tangah kan van rel ṭhanmi cu mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in lehrul hna hlah u. Ṭhatlonak in lehrul hna hlah u. Ka nan Adam thinlung a kengmi cu kan cung a ṭhami cung a ṭhat ve, a ṭha lomi cungah ṭhat ve lo. Oh. Ka sual lonak cia cungah ka ti, ka ing kho hrimhrim lo, ka tuar kho hrimhrim lo. Timi hi ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin na tuar khawh lomi cu zeirong thla si ti na cohlan lu ca si cu. Ni le in khawhnak tuar khawhnak timi hi Bawipa serami a si ti kan cohlan khawh tik ah in khawhnak kha mah sin kan hmuhmi si cu lengmang in Bawipa nih on ko hna timi kha cohlan khawh a hau. Bawipa nih on ko hna kan cungah. Cucaah cun pennak ah cun ka dawtmi ko hna kan nih cu zeitik hmanh ah Pathian pennak a sia kan si bal lo. Pathian pen cu nun a cawng pengmi kan si kan nih cu nun a cawng pengmi. Pennak leng ummi paohpaoh hi saya si an duh zungzal la. Cucaah cun nihin ni ah hin saya si maw nai thim nun a cawngmi si dah nai thim. Ei pi tuk. Nun a cawngmi si kha nai thim ko si ahcun mi vialte kha saya ah na cohlan khawh hna lai i saya ah na cohlan si ahcun mi vialte lawmhter khawh hna lai. Mi vialte na saya si an duh dih cu. Khua ka ruah ngaimi thil pakhat kan chim hna lai mu. Rangoon kum lio ah hin annih Kawl pawl khi miphunpi an si caah an thinlung a pical, an ruahnak a pical. I kei hna cu Laitlang tein a ṭhangmi ka si i Rangoon ah khua ka sak tikah puaisa ka ṭuan i annih ka cung i reng sang pipi a simi ke bo thum a simi hna bu mu hna bu ci hna a simi hna nih khan Ka sin in phaisa an duh tikah saya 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 an ti le ka tang e dor khawh ning khuaruahhar si an i nautat bak lo anmah miaknak si ahcun anmah miaknak si ahcun cuka cun phun hnih langhter ka duhmi su ṭha va ngai hmanh mu anmah miaknak a si ahcun he ti dak pha le a ho paoh khi sian kan ti khawh dih ko kan tang an kun kho dih ko cucu anmah miaknak ding caah kha a si a de te ka dawtmi kunau hna nihin nang le kei Pathian fa a simi hna kan pa sunparnak caah hin a ho tang kan kun kho maw kan pa sunparnak caah hin a ho tang pok e dor kho maw Ka dawtmi ku le ka nau hna, nihin ah Pathian kan biak kan timi a sullam cu a duhnak kan tlinter tinak kha a si. Pathian biak ka Pathian kan biak ti a sullam cu a sunparnak kan langhter tinak kha a si. Cucaah zeitindah kan nunnak hin Bawipa nih a sunparnak langhter a duh? Mi nih rak kan hlorh hna seh timi lungput a si hrimhrim lo. Mi nih rak ka uar hna seh timi lungput a si hrimhrim lo. Thiam zong khi i cuh si fawn lo. Nihin ah teh nu le va karlak ah teh biacho nan i cuh sual maw? Na va nih sual an phawt te ka dai phisin maw? Minung a kan i phisin cu aw kan sual lonak he kan silnal cu Jesuh hi khoi ka man ai silnal lo. Pilate na sual a phawtnak zong ai silnal lo. Mi nih Judah phun pawl nih sual phawtnak zong ai silnal bak lo. Pathian fa ka si hi sualnak ka tuah bal lo hi miding ka si hi zia nan ka serset ati bal fawn lo. Amak ngaimi cu a respond hna ning kha tuak man u. Ni na nang le kei te ni fin te kan nunnak ah Jesuh kan zoh chih ve maw? Ka dawtmi kunau hna, tuzing zong a thazaang pek kan duhmi hna cu minung lei kan hmuh khawhmi hna Bawipa nih a hmanmi hna nunnak tampi zoh kha hmual a ngei ve nain cu nakin hmual a ngei chinchinmi cu kan Bawipa Jesuh nun i zohchih kha si. Ka chim lengmang mi khan nan theih ko lai. Nihin ah kan tonmi Jesuh na ton lomi lo cu. Kan tonmi thil vialte Jesuh nih a ton dih cikcek. Asinain Jesuh nih zeitindah respond a tuah timi le kap kha hmuh thiam a haumi si. Kan tonmi Jesuh nih a ton ve ti tiang lawng za loin cu bantuk thil a ton lio te khan Jesuh nih zei bia dah a chim timi khi pi tuk. Cucaah kan nih zong te khoika dah Pathian muisam kan ken? Pathian muisam kan kennak taktak hi kan tonmi ah zeitindah respond kan tuah timi cung ai hngatmi a si. Cucaah na innchungkhar i a cangmi ah zeitindah respond na tuah? Na fale nih na nawl an ngaih lo tikah zeitindah respond na tuah? Na va nih na lung an ton lo tikah zeitindah respond na tuah? Na nupi nih na lung an ton lo tikah zeitindah respond na tuah? Na siangkainak i hlawhtlinnak um lo tikah zeitindah respond na tuah? Na rianṭuannak in na duh ni thil kal lo tikah zeitindah respond na tuah? Na boss nih an sik an cak tikah zeitindah respond na tuah? A biapi tukmi cu ka zawn te ahcun kan respond ning vialte hi Pathian sunparnak a si khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau hngah lengmang a hau. Thiang Thlarau hngah ta lengmang a hau. Kan tonmi paoh kha Bawipa duhnak zeidah um hnga timi van kawl ta lengmang a hau. Kan nih cu a minung lei kha kan zoh direct in kan zoh hmasa sual lengmang. Minung lei kan zoh sual lengmang caah kan respond ning ai palh zungzal mi cu si. Cucaah cun Bawipa kan zoh tik lawnglawng ah hin kan respond ning a Pathian sunparnak a lang. Cucaah ka dawtmi kunau hna, na tonmi thil poah ah hin Bawipa na hngah ta nak nih hin na respond ning ah Pathian sunparnak a langhter timi ka langhter ka duhmi si. Bawipa hngah ta lengmang a hau, Bawipa hngah ta lengmang a hau. Rianrang tuk in respond kan tuah palhnak ra lengmang. Bawipa hngah kan tuah ruang hin Thiang Thlarau kan hruai kho fawn lo. Cucaah Thiang Thlarau nih a hruai khawh lengmang mi cu Bawipa a hngak ta lengmang mi an si. Cucaah na tonmi kha ruat ta hmasa, ruat ta hmasa, ruat ta hmasa, a biapi tuk. Na duh ning thil cangmi siseh, na duh lo ning thil cangmi siseh, na tonmi thil vialte ah khan hlawhtlinnak a siseh, hlawhtlin lonak a siseh, Bawipa nih hi hlawhtlinnak chungin zei bantuk sunparnak dah langhter si tiah ka duh. Bawipa nih hi hlawhtlin lonak chungin zeitindah a sunparnak langhter si tiah ka duh. Timi te kha kan thinlung tein hngah i minung lei kap zoh loin Bawipa nih hi nu hi zeitin hman ning si Bawipa nih hi pa hi zeitin dah hman ning si kan nunnak ah hin zeidah Bawipa na remh seh ti ka duh zeidah a ka cawnpiak duhmi si zeitik hmanh ah Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin minung lei kap zoh ai tel bal lo minung lei kap a hmumi kan si lo cucaah Jesuh cu zeizong vialte khan a pa lawnglawng a hmuh a pa lawnglawng a zoh a pa lawng a Bawipa Jesuh nih khan a pa thinlung lawnglawng kha a zoh zungzal caah khan cu a pa thinlung a zoh pengnak chungah Thiang Thlarau a hruai peng khawhnak si cucaah cun nina Thiang Thlarau Thiang Thlarau kan ti lengmang ko lai nain kanmah lei kap in Bawipa duhnak zeidah um timi rak zoh ve lengmang hi a biapi tuk ee cu hnu lawnglawng ahcun kan respond ning hin Pathian sunparnak a lang timi te kha langhter ka duhmi si kan respond ning ah hin Pathian sunparnak a lang cucaah vawlei hi kan respond ning in tei a si ee kan tonmi paohpaoh hi biapi mi si loin zeitindah kan respond timi tu nih Pathian sunparnak a lang timi te hi tuzing ah thazaang has ti ka duhmi si ka nawl rih lai kan ton ciomi harnak hi harnak cu kan tong cio ko lai cu kanmah dirhmun cio in lawmhnak zong kan tong cio ko lai harnak lawngpi si hrimhrim lai lo lawmhnak lawngpi si hrimhrim lai lo kan tonmi thil paohpaoh kha zeitindah kan cohlan ning le kan respond ning si kha tahchunhnak ah minung tampi cu Bawipa thluachuah a pek thluahmah hna i an respond si an i phorhlaw thluahmah an ruam kai thluahmah mi cu kan kai thluahmah cu ka tonmi unau hna mi an nih sawh hna cu nina thuk deuh ka chim si ahcun nihin ni ah teh thla na cam tikah Bawipa nan zaangfah hlawhtlinnak kan pek Bawipa na aw an theihter Bawipa na khuaruah an umpi tikah zeitindah na respond cu cu teh phorhlawtnak in man na respond Ase ruam kai dak man na respond asiloah mi cung i va kainak in man na respond nanmah thlacamnak in Bawipa nih a ka leh deuh ti man na respond mi nih sawhnak hna ai cang sual maw mi na rak upat mi hna upat khawh lonak a cang sual maw ka dawtmi ko na a pho a fawi tak mi si cu hi tin a cheu nan chim tawn le thlarau phorhlawtnak kan ti tawn le mu thlarau phorhlawt cu a dikmi biafang si hnga ma thei ve hlah mu. Thlarau phorhlawt um um zong cu um ve men lai cu. Kai fiang thlu ve lo mu. Thlarau phorhlawt cu ma sing hnga dek. Hruh bia cu ma sing hnga dek mu. Oh, Thiang Thlarau cu a fim zungzal ko le Thiang Thlarau cu ai phorhlaw bal lai lo i mu. Nan thlarau phorhlaw dah kan ti tikin kanmah hruh ṭheu si ko lai cu. Ka chim duhmi cu Bawipa nih a van kan cawisan Bawipa van kan zaangfah Pathian nih biathli a kan hrawmh Pathian nih hngalh khawhnak a kan pek. Aw ka dawtmi kunau hna Baibal ca kan rel zong kan rel khawh ruang si bak lo cu Bawipa na kan zaangfah ca kan pemh khawhmi si cu mu. Zeizong vialte thla kan cam khawh zong Bawipa zaangfahnak lawngte Bawipa nih kha bantuk a sunparnak a kan hrawmh tikah cucu te zeidah respond na tuah? Kha Bawipa nan cawisan deuh deuh ah khan na respond na khan ai tangdor deuh deuh nak in na respond maw? Ha tuak man mu. Bawipa nih an zaangfah mi i na thlacamnak hlawhtlinnak pek thluahmah mi mizaw thla na cam tik an dam mu. Harnak chung thla na cam tik Bawipa nan umpi. Kha bantuk i Bawipa thluachuahnak vialte kha teh zeitindah chunglei phorhlawtnak in maw na respond asiloah toidornak in na respond an biapi tuk. Nai tordor chin lengmang maw? Khat le ka chim chin Bawipa kha sunpa na pe chin lengmang maw? Bawipa thawng si Bawipa thawng si na ti ko. Kan hmurka kan ti ko cu ka dawt ka dawtmi ko nau hna. Ni na kan hmurka response ai dawh ngai ko cu lengmang in. Atu ka chim lengmang mi kan thinlung response ka chim mi si cu. Laimi cu Bawipa ṭha Bawipa thawng ti cu kan thiam tuk. A thiam in kan thiam cang. Na pe ten kan thinlung ten to ka uah kan ngei ko cu. Kan thinlung ten to kan ruam kai ko cu. Le to ko tlawmpal ti kha sia kan ṭuan colh ko cu ka dawtmi ko nau na. Ah, Laimi cu sia siama ṭuan kan huam tuk khuaruah bak si. Ruahnak cheu kan duh khawh ning. Mi nih ruahnak cheu mi si duh kan duh lo. Mi ruahnak va cheu cu kan hngalh lomi tiang cheu kan duh. Kanmah nih kan tonmi si lem lo i thawngpang kan theihmi bak hin he tiah khin ruahnak cheu kan duh cu. Amak taktak. Cucun kei cu tu hi ruahnak cheu cu kai sum cang. Mi bia tu ka ngai deuh. An nuam tuk cu he ti an bia ngaih bia le an ruahnak an chim ciammam cu an ton bak lo mi an ruahnak biatak te an chim ah khin nuam kho tuk minung tampi mu. Ka dawtmi ko nau nei zeidah ka chim nunak si. Kan lungput te ka chimnak si cu. Saya ṭuan a duhmi lungput te ka chimnak si cu. Jesuh cu saya ṭuan ai tim bal lo. Zeitik hmanh ah saya ṭuan ai tim bal lo Jesuh kha. Kha. Ka dawtmi ko nau hna. Asi thluachuah kan tin comi hi teh mi cung kainak maw kan hman lai? Asiloah mi tangdor chinchin ah dah kan hman lai? Pathian tangdor timi cu mi thun mi tangdor kha si ko cu. Mi tangdor kha si ko cu. Nihin ah ka dawtmi ko nau hna. Vawlei kan nun chung lawnglawng ah pa sunparnak a langhter mi kan si caah Pathian sunparnak hi saya ṭuannak in maw langhter a si hnga ti nan ruah? Asiloah mi tang i mi sal ṭuannak in dah a sunparnak langhter a si na ruah? Jesuh nih fiang te a kan hmuhsak cang cu. Jesuh nih saya a ṭuan bal bak a ṭuan bal bak lo. A pa tu kha nawl ngai ko, a pa tu nawl ngai ko, a pa nawl ngaihnak tung tu ah khan a pawngkam mi vialte nun an cawn ko cu. Ka dawtmi ko nau na. Cu caan nih hin ah hin mi hi na va cawnpiak ruangah na thleng lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl na ngaihnak tu nih khan a va thlen dingmi hna si lengmang in. Cuka zawn te van langhter ta ka duh. Mi na cawnpiak hna i thlen sual si ahcun naa phorhlaw bak la. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl na ngaihnak in mi thlen si naa phorhlaw kho la lo. Nai phorhlaw kho la lo. A biapi taktak. Zeiruang ah nihin ni he no Satan he zer tuk ve cang le mu. Hitin a kan hlen cu ka dawtmi ko nau na. Nihin ni ah hin zei kan ti hnga Bawipa thluachuah kan phorhlawt cang cu. Bawipa thluachuah kan phorhlawt cu tu lio te ah hin. Bawipa thluachuah. Asi cu Bawipa nih asu Bawipa nih hin a thluachuah hi e phorhlaw hna seh ti ma kan duh hnga. Kha cathiang kan i palh lo dingmi cu ka zawn ti ahcun mi zeihmanh nih phorhlawt a duh ahcun Bawipa nih a tuahmi ka phorhlaw ko seh timi te khi i lak riangmang in ti ningcang lo phorhlawt a fawi te cu. Cucaah hika zawn ti ah hin Bawipa nih a tuahmi kha i phorhlaw ko seh ti tik ah hin zeikthla mi cung va kai khi si nai sai lo cu. Bawipa nih thlacam khawhnak kan pek, Baibal rel khawhnak kan pekmi, biachim thiam khawhnak kan pekmi, thil hngalh khawhnak kan pekmi vialte cung mi cung i va kainak hin Bawipa nih phorhlawt a kan fial hrimhrim lo. Chim duhmi cu kan i tangdor lengmang nak tu ah khan Aw Bawipa zaangfahnak a si, Bawipa zaangfahnak a si, Bawipa zaangfahnak a si, Bawipa tuahmi lawngte a si timi Bawipa tu kha cawisan, Bawipa tu kha hlorhnak tu khan forhlawt a kan fialmi si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin zeiruang thlalai mi bia a ra lengmang mi cu atu cu Bawipa dah hman lio te si lo aw kan ti lengmang mi kha zei si tlawmpal ah cun ai phorhlaw la le a hmang ti lo ti he khat cu khi tlawmpal ah ai phorhlaw la le a hmang ti lo ti he khat bak ti si cu. Cucaah kan ral ngan taktak mi cu phorhlawtnak bak si cu. Vawlei mirum lawng kan phorhlaw lo ka dawtmi unau hna. Pathian hmanmi si zong hi phorhlawt a fawi taktak. A fawi taktak. Nifatin te thla na cammi zong phorhlawt khawh tuk si. Nifatin Bible na relmi phorhlawt khawh tuk si. Bawipa na thlacamnak thluachuah a pek zong phorhlawt khawh tuk si. Cuka zawn lengmang cu kan tlaknak si ka dawtmi unau hna. Cucaah cun how we respond. Zeitindah kan tonmi thil vialte a respond kan tuah? A biapi tuk. Na respond ning kha Pathian sunparnak ma si asiloah nangmah sunparnak caah. Bia na chim tikah mi nih ka uar hna seh timi lungput te khai tel sual maw? Mi nih ka thangṭhat hna seh timi lungput te khai tel sual maw? Asiloah hi bia ka chimnak nih hin Bawipa tu hi sunparnak pe seh timi lungput na chim. Kha a biapi tuk cu atu hi kan thinlung to ne te van zoh hna usih. Pathian fa cu biadawh in kan kal lo cu. Biadawh in kan kal lo cu. Bia ṭha ṭha le bia dawh dawh chim kha kan thiam tuk cu. Laimi cu. Nan hngalh dih ko cu biakinn kan pum tikah Bawipa na sunparnak co ko seh kan ti dih ko cu kan zapi tein. Nan kan thinlung in sunparnak kan pe taktak maw? Ei pi tuk. Cucaah atu respond ka ti lengmang mi hi na lungput ka chimnak si cu na lungput te kha. Ka lungput te kha ka chimnak si. Thil pakhat ka hmuh ngaimi cu atu hi rawl kan ul kho deuhdeuh, phorhlawtnak te khong sang deuhdeuh, Thlarau lei a thiang thlarau nih a kan zaangfah i kan hong ṭhang ciahmah. Kan van ti lio ah khan phorhlawtnak te kha hong ṭhang ve cu. Phorhlawtnak kha ṭhanter chih ngah lo ka dawtmi kunau hna. Ṭih a nung taktak mi si. A si atu hin Bawipa nih an zaangfah deuhdeuh tik hin nai tangdor deuhdeuh maw timi kha biahal kan duhmi si. Nai tangdor deuhdeuh maw? Keimah zong kai bih bak ve si ka dawtmi unau hna mu. Nifatin te kai bihmi cu ma hei si ve. Kei cu Bawipa nih ka zaangfah si law Bawipa nih hman chinchin ding timi tuk hi ka zuan hnawhmi si. Caan a sau deuhdeuh lai, Bawipa nih kan hman deuhdeuh lai. Caan sau deuh lai, kan i tangdor deuhdeuh lai. Kan i phah deuhdeuh lai timi tu khi atu kei ka zuan hnawhmi si le cucu ka tlinh ka tinak si lo. Cucaah hman chin lengmang mi hman chin lengmang dingmi kha zei ruang dah hman lio caan te lawng kan ngei hman ti lo caan a um. A si awk si lo cu ka dawtmi ko nau hna. Ni na kan pum cu zor chuk hman sel thlarau kan chan chin ma hau cu mu. Thlarau chan chan chin lengmang timi cu khat lei ka chim si ahcun cu hlan ah ah zei kitala Pathian hmanmi le vawlei cung a fim thiammi le a rummi lawng kha na upat hna hei ti ko usih. Sihmanhsehlaw van ṭhan deuhdeuh tikah cun aw mi vialte zong kha na upat khawh hna. Aw khat ah khan ṭhan thluahmah. Aw sifak zong na upat khawh hna, santlai zong na upat khawh hna. Aw mi vialte tang naa dor khawhmi kha kha na respond ning kha tangdornak in Bawipa thluachuah kha na respond ning kha tangdornak in a biapi tuk ka dawtmi kunau hna. Zeiruang ah zeizong vialte kan tonmi ah Bawipa sunparnak langhter cu Pathian fale kan rian ngan bik a si caah cu Pathian sunparnak kan ti lengmang mi hi kan tonmi thil ah si loin kan tonmi thil i kan respond ning ah hin a lang e timi te kha langhter ka duhmi si. Cu taktak te cu Pathian fa a simi hna le Pathian fa a si lomi hna keidannak lengmang a si. Cucaah cun Pathian fa ka si na ti tikah hin harnak ka tong lai lo ti ka si loin thluachuahnak ka hmu lai ti ka si loin thluachuahnak lawng ka hmu lai ti zong ka si, si fawn loin harnak a si pek ah thluachuahnak a si pek ah zeitindah na respond timi lengmang nih hin Pathian sunparnak a langhter e. Thluachuah tampi na hmuhmi nih thluachuah Pathian sunparnak langhter mi si lo. Kha na thluachuah na respond ning tu nih Pathian sunparnak langhter mi si. Harnak na ton ruangah Pathian sunparnak a lang mi si fawn lo. Zeitindah cu harnak cu na respond timi tu nih khan Pathian sunparnak a langhter mi si. Cucaah thluachuah kan co pek, harnak kan ton pek ah kan duhning thil a kal pek, kan duhning thil a kal lo pek ah mi nih an kan thangṭhat pek, an kan thangchiat pek ah zeitindah na respond? Asiah mi nih an thangṭhat tikah nai lawm sual maw? Nai phorhlaw sual maw? Na rum a kai sual maw? O keimah ka si ko ti na ruat sual maw? Kha cucu na respond ni sang cu. Cucaah na respond ning ah khan nangmah le nangmah nai hlorh sual maw? Asilo na respond nak kan Bawipa duk kha dah na hlorh? Na thinlung tak in. Asia te mi nih he tiah an in soisel i harnak na ton tikah te cu harnak cu zeitindah na respond? A biapi tuk hringhran. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin i Bawipa, Bawipa, Bawipa kan ti hnawhchannak vialte hi amah sunparnak ca lawnglawng an si dih caah Bawipa nih a tuahmi thil vialte hi amah sunparnak lawnglawng an si caah Cucaah nihin ah hin zei bantuk thil ton hmanh ah tuzing ah hin thazaang la ti kan duhmi cu Bawipa nih a sunparnak ca ding lawnglawng ah nangmah ca te a tuahmi si i zeitik hmanh ah mi he tahchunh hlah. Na tonmi harnak le mi tuanmi harnak zong tahchunh hlah. Na comi thluachuahnak le mi thluachuahnak tahchunh fawn hlah. Amah nih nangmah zawn ah a sunparnak ca ding ah an hrawmmi thluachuah a si ko i amah sunparnak ca harnak zong an hrawmh ṭhiamṭhiam mi a si ko i thluachuah zong Bawipa hrawmmi harnak zong Bawipa hrawmmi cu chungah Pathian sunparnak langh ding in Bawipa nih a timhtuah cangmi chung langhter khawhnak ding caah khan na respond ning kha a biapi tuk ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah tuzan thawk in kan tonmi thil vialte ah thluachuah kan ton pek a siseh harnak kan ton pek seh kan tonmi thil paoh hi Jesuh nih vawleicung a rak ṭhutdir lio ah a tonmi thil paoh i a respond ning kha kan thinlung i chiah chih hna usih law Pa sunparnak a langh khawhnak ding caah Jesuh thinlung in respond hna usih timi te kha tuzing ah thazaang hna ti kha kan sawm duhmi hna si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, kannih cu vawlei cungah hin Pathian sunparnak zong a nungmi kan si. Bawipa nih a kan hlenhmi nunnak hi a sawsawh si bak lo. Sullam ngei taktak in a kan hlenhmi a si i cu sullam cu kanmah sunparnak kawl ding a si bak loin Bawipa sunparnak langhter ding a si bantukin tuzing i hika hmun ah thawngṭha ngaimi vialte kan nunnak ah Bawipa sunparnak a langh peng khawhnak ding caah na respond nak kha Bawipa duh ning si ko seh timi te kha van langhter ka duhmi si. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang ṭha ko seh. Amen.